Қазақстан ұлттық арнасында көрерменнің сұрауы бойынша. Өзіміздің Қазақстанның кәсіби командасын құрсақ қайтеді, бірақ идея жеңістінде азап аз болмайды. Енді Астана велокомандасының менеджері сол болады. Сол кісіге бір ұсынысыңды жеткіз деп. Келіспесең, онда мұның соңы қиын болуы мүмкін. Жігіттер ерледі. Олар еліміздің мақтанышы. 20 ақпаннан бастап Қазақстандық спортшылар бағындырған олимп шыңы.